ちは。ペイトロンの皆さん、いつもありがとうございます。Today, I'd like to respond to one of my patrons' requests, which is how to book restaurants. And now, I'd like to teach you using typical dialogue between restaurant staff and you. So, restaurant staff, we call お店の人. So, what お店の人 is saying, I write in purple. And then what do you say? I write in green. Okay, first, you make a phone call to that restaurant, and then お店の人 it would say restaurant name 〇〇です. Okay, for example, if you make a phone call to this steak restaurant, IU. Okay, so IU is the restaurant's name. So maybe お店の人 will say, IU です. Politer, IU でございます. Okay, in case you can't hear it well, IU さんですか? IU さんですか? Sometimes even I can't hear what they say. So, あゆさんですか? And they will say, はい、そうです. Okay, again, あゆです or あゆでございます. So in case you can't hear well, あゆさんですか? So you put さん here to be polite. あゆさんですか? And they will say, はい、そうです. So the next step is you ask, can I make a reservation for lunch? ランチの予約、ランチの予約はできますか? This is 予約 is a reservation. ランチの予約はできますか? Can I have a reservation for lunch? And then お店の人、はい、できますよ. Okay, so in an expensive restaurant, we'll say, はい、受けたまわっております. 受けたまわる is a humble expression, receive. We are receiving. We receive. はい、受けたまわっております. Or, if they don't have a system to make a reservation for lunch, they will say, すみません、予約は受けていないんです. Sorry, we don't receive reservation. すみません、予約は受けていないんです. So, in expensive restaurant, maybe they will say, 申し訳ございません. 申し訳ございません. And they put honorific or go here. ご予約は、受けていないんです. Or, ご予約は受けたまわっておりません. Okay, next step. So, in case you can book, お店の人 ask you 何日でしょうか? What date? 何日でしょうか? So in an expensive restaurant, maybe they will say 何日でございますか? でございますか? 何日でございますか? And you will say 6月18日土曜日なんですが6月18日土曜日なんですが
Okay, so お店の人 will say 6月18日土曜日ですね。They are trying to make sure the date. So 6月18日土曜日ですね。And then they will ask you 何名様でしょうか。何名様 is how many people. 何名様でしょうか。So, maybe in an expensive restaurant, they will ask you, 何名様でございますかでございますか何名様でございますか And you will say, 2人です。2 people. 2人です。3 3人です。1 1人です。Okay, so next step, お店の人、to make sure 2名様ですね。2 people, right? And then they will say 何時頃 about what time 何時頃いらっしゃいますか、about what time are you coming here? Are you coming? 何時頃いらっしゃいますかAnd there are more version of are you coming? Implied expression. お見えになりますか or ご来店になりますか Okay. They are all are you coming to this restaurant? 何時頃いらっしゃいますか何時頃お見えになりますか何時頃ご来店になりますか Maybe the most common expression is いらっしゃいますか Okay, so the next step is you ask what time, from what time lunch will start. So, ランチは何時からですか So, if you're going to book dinner, just say, ディナーは何時からですか And お店の人、11時からになります。It will be from 11 o'clock. Or, 11時スタートです。Okay. And then you said, じゃあ11時半でお願いします。So, I like half past 11, please. じゃあ11時半でお願いします。So again, ランチは何時からですか ?or dinner. ディナーは何時からですかお店の人、11時からになります。or 11時スタートです。And you say, じゃあ11時半でお願いします。Okay, so the next step is お店の人 is going to make sure the whole information. So, では6月16日土曜日の11時半から2名様のご予約ですね。And you said, はい、それでお願いします。Sometimes お店の人 add one more sentence. ご予約でお間違いないでしょうか So 間違い is a mistake. So aren't you making any mistakes? So your answer is just はい、それでお願いします。So, では6月16日土曜日の11時半から2名様のご予約ですね。or 2名様のご予約でお間違いないでしょうか And you say はい、それでお願いします。Okay, so the last step is
お店の人 will ask you your telephone number and your name. So お店の人 will say, ではご連絡先とお名前をいただけますか？連絡先 means contact. So おなりふくご。So ご連絡先 means your telephone number. とお名前 your name いただけますか is may I have. So ではご連絡先とお名前をいただけますか？ And you will say 222の222の2222です。And your name 浜野と申します。or 浜野です。Okay. And maybe they will say ありがとうございます。ご来店お待ちしております。ご来店 is you're coming to our restaurant. お待ちしております。We are waiting. We are waiting for your visit. ご来店お待ちしております。Lastly, I'd like to tell you about your pronunciation of katakana. So, in English, maybe lunch, but we say lunch, lunch. So, ランチの予約ができますか？ And also, dinner. But most Japanese cannot recognize the sound dinner. Dinner. We say dinner. Dinner. Dinner の予約ができますか？ Thank you for watching today's lesson. ご視聴ありがとうございました。